Di programa nga napauluan, kumusta ka itan kasin? Yan, problem of the day man yan. Tinday mangigan nga maibasa. Kadati manen ni kasin yung ayong-yong o may manen mangibasa iti maysa nga surat. Surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Adonis iti Hawaii. Iti dati nga gundaway, intayon amwen, no anyamet ti parikot iti biyag ni Adonis nga kayat nga iburay kada tayo, ken kayat nga pabalakatan. Ni Adonis nga adda iti Hawaii. Ket kastoy man ti linaon ti surat ni Adonis. Dear Kasinyong, umuna ti amin kablawang kay man tinayimpag nga orasyon di tanemar si studio basta may tinakablawag ng itiya padak nga agbibuya. Kada ito'y nalatak nga programa nga KIK Problem of the Day. Nabayagin nga agbibuya kada iti programa yo di tanemar si studio kasin. Ket naawi sakmet nga nagsurat ta iti agdama ket adda iti parikot ko na kahit ko pabalakadan. Ilingad naklatan itinagan nga Adonis kasti ko nakita adag dito Hawaii. Ado dagiti magbaga nga nagasat kano dagiti Pilipino akas kanya nga adda dito Hawaii. Kaaduan na ngay may kano dito katalisto nga limong aw ti panagbiagda. Saan lang ti biagda no di kat pati ti biag ti pamilyada dita Pilipinas. Ngayon para kanya ket saan nga amin nga adda dito Hawaii nga Pilipino ket napagasatan. Kas kanya adag man dito Hawaii ngayon kas na adda pa nagbabawi. Gaputa sa anak ka naragsak. Alam matulungak mo ti pamilya nga nabati da Pilipinas aglalo kininanang ko ken ti kapsat ko para kanya ket saan nga nasaya at ti kasasaad ko ditoy. Rason no api nga jak pulos naragsak. Nakunak nga sa anak pulos nga naragsak nga nakaumayak dito'y Hawaii. Saan ko metapaglastog kasin yung ngem nataerak? Saan ko paglastog kurak ta? Saan mo't lang nga siyak ti mangibagbaga? Saan mo't lang nga siyak ti nagkunang nga gwapo ak nataerak? Ado dagiti may ibagbaga. Ket pacheck nga isut ti inusar ko. Isut inaramat ko, isut nagbalin nga armas ko no apay nga nakadano nak dito Sublian taman nga rod kasin yung iditawen 2017 idi addak payla dita Pilipinas. Ay naamom Adonis. Siyakti masikuran king kabaraw. No saan ka nga nakauldag dito'y salas at daka ka dagiti barkadam nga agin inom mo no at daka iti ruwarti balay nga nakatambay. Dayta kayo manin nanang. Siyak manin tinadilaw yun. Ay kasanukot kasta kamat namin. Talaga ka di nga awan ti panggip mo nga agsapol iti trabaho Adonis. Anya ngay kumangarot ti trabaho nga sirkek nanang. Agkonstruksyonak, agtalonak. Uri awa-awan. Anya laengen nga iti pagbanagak no bilang agtalon wenno agkonstruksyonak. Ne. Anya ti kayat mo kasawan anak ko. Nanang, no agtalonak wenno aglaborak iti construction, di pay lumaadakon. Ngumisitak pay. Ni ay. Naglasket ti kasta nga panagrasrason mon barok. Anya nga iti kayat mo. Ti lumaad ka agtabtrabaho ka iti talon wenno construction. Wenno ti ibagada ken kadagay ti tattao nga sikakit maysa nga sadot. Ay na. Awan ti bibiyang da kanyak dagiti mitir nanang. Jakmat ida nga bibibyangan. Isu nga awan ti karbingan da mang mitir kanyak. Si kamit ngamin Adonis. Api nga di kagtrabaho. Ne. Laglagi pa Marjorie Sikat ti kaayan-ayat ko. Sana si kaninanang. Sana ka makininangaw Adonis. Ha? Ay, pasensya kan Marjorie. Si kamit ngamin no agsasao ka kasla si kaninanang.
Isungarod ngay Mike dito'y balayo tapno maliklikak ti masermonan. Angin patimot si kasermonan nak. Ibagbagak laeng king katiag paiso, Adonis. Adamit punto ni nanang mo. Rumbeng lang agtrabaho ka saan kat nga papalpalamot kalatan. Unay mo't daytan. Nagsakit mo't dagit ang ibagbagam, Marjorie. Kitagpaisumit ngamin. Aglimpyo ka kumamit ten, Adonis. Urnuse mo tibiyag mo. Idyamon dagiti barkadam. Kasano kit doa atawenin nga agayan ayat ta? Anya nga iti planom? Kaano nga agsimpata? Ay, kuha. Awampe nga min ti urnong ko, Marjorie. Dahil tati bagbagak keng ka. Kasano nga makaurnong ka nga rod no di kamat agtrabaho? Agtamtambay kamat latan. Pati ni tatang ko sang kadamag na kanyak no adan trabaho. Awan ko lang atagpay sumat nga awan. Ay na Adonis, agsalukag ka kaminen Tapno makapagsimpatan tumetten. Ay na Adonis, no day talaeng langam di pagpanpanakkel mo, awan lat maambo ko. Ay di nakamabiyag day talangam. Ni Uncle Met, saan gumamit ka sa tipalagsa sa uyo Masakitan met tirik na kadagita nga pa nagsasauyo. Ay ibagbagak laing tusto, barok. Ay tapno ammom kaanakan. Upayanin ni Calixto nga kumparek ti anak na nga ni Marjorie. Ha? Anya ti... Kayat yung asawa ng Kel. Apay ni Tata Calixto nga ama ni Marjorie nga kayan ayat ko. Nay, di mo nang ngagaya dyan bagak. Ti kunak, upayanin ni Calixto dyan anak na. Anya? Tadi kayat ni kumparing Calixto, makiwin naswasin king ka ni Marjorie nga anak na. Tawang karubot ti Sir Bim nga nakadakdaklan ka nga lasag. Agtrabaho ka kami na. Agsagaban to kanulaing ti anak na king ka. Awang kano ti masakbayan na king ka. Anya? Day tati agpaiso baraw. Iso nga agbaliw ka kuman ka anakan. Agsalukag ka, Adonis. Saan mo nga mababalaw ti ama ni Marjorie nga kaayan-ayat mo no kasyaman ti balakad na iti anak na baraw? Nanang, kasano kat nagsadot kamot ngamin? Day talalangam ti pagpanpanakil mo. Anya laing ti masakbayan no kasta nga sadot ka. Kat iramraman mo tulaing ni Marjorie no bilang da kay ti agasawa. Imbag pa'y jay adin ta uray no teenager na paylaeng. Amunan ti manggad. Sika nga'y. Day tatirigat na nanang ta kanayon dak ngay kumpara kay ni Melesio nga ading ko. Kasano nga jak aramidin day tabarok. Kat ni Melesio mati makatulong kanyak. Agad adal isuna ang mairapin na ti ag sideline tapno makategad. Ang sika ngay. Awan mo ti aramidem. Sika ti inaunang ng usto na nanang. Saan yun ngay tuloy ti bagayo? Ngim day ito ti tandaanan nyo. Lamutin yun to amin nga panangum umsiyo kanyak. Paniknikak to kada kayo nga nagbidot kayo dahil nga ibagbagayo nga awan tinapindas nga masakbayak no tilaing langak ti pagpanpanakkel ko. Tandaanan nyo dahil tananang. Lumong automotive ko gapo iti kastoy nga langak. Talaga nga pagpanpanakkel ko ti kinataer ko kasin yung ket aklunek met nga awan ti panggip ko nga makikalay sa kani Marjorie nga kayan ayat ko. Tati arapaap ko ket tay babae nga at nakabailan na iti biyag tapno makaawanak iti rigat. Ket aramatik to ati kinataer ko tapno magunod ko dayta nga arapaap ko. Amin nga nasinged kanyak malaksi iti pamilyak agpapada da iti balakad. Angimjak inkan kano. Agsipod tapat check nga dumteng tumet ti napintas nga gasat ko. Gapo ti kinataer ko. Aging nga iti may sangal daw. Melesio, ading ko. Manong, sino day jay kasarsaritam itay jay sari-sari store ni Nanamilya nga blandi ti buok na. Naglapsat Aglang nga balikbayan. Kuha manong, Adonis, ni Manang Greta. May isang hawayana. Kabagyan da, kaanakan da, Nanamilya nga aking bagit ti sari-sari store manong. Kung naktupay nga,
Saan nga taga dito yung nga babae? Sabsabali ti lapsat na. Kasta kanukat dagiti hawayana. Sabali ti apilda. Manong, nalaplapsat mo't lang kinububing ni Manang Marjorie nga kayan ayat mo When agpaisot ako namang pang local laing ti pintas ni Marjorie. Pang international ti pintas dayjay nga Greta. Manang Greta ko na mamanong ta. Adayo nga inaunang nga mitisika. Ay, saan nga napatig ti edad ading ko? Dingginak. Uray no natataingan nga mitisyak. No, laki ti tabak nang. Katawaya na ako nam. Baka dahi 20 oray kagasat ko. Ubing ba't tila nga na, ng iti edad na. Hawaya na nga rod. Di mo sawen manong agduyos ka kingkwana. Adala nga rod din ni Manang Marjorie nga kaayan ayat mo manong. Kaayan ayat ko lahing ni Marjorie ading ko. Agim saan nga iso ti arapaap ko nga babae nga ikalaysak. Anya ti kayit mo nga sawen manong. Raman-raman lahing mo't Agim siyempre pakawaisak mo't Urahek tigasat ko nga makaasawa akit ti babae nga napintas ti biyag na. Seryoso ka di manong? Adda ka di panggip mo nga mangarim kini Manang Greta? No lakit di tanawaya isuna akit. Apikit di ka saanin. Alis to lahing nga mapainlove ko dahi nga hawayana. Dahito nga kinataer ko ading ko. Isila kanyak dahita. Angim ka sa nung arudan ni Manang Marjorie manong. Kaasim iti suna. Bayagin nga gayan ayat kayo manong. Di ka makatagari ading ko. Awan pagdanagam, relax ka lang. No lakit di ta maalak dahi nga hawayana. Makiwin naswasak tumeten ka ni Marjorie. Ket makikalay sa akton iti dahi nga hawayana. Alain akto di haway. Ket do adakton sa di haway ading ko. Mabaling kay tumeten nga alain sa di kininanang. Angim kaasimit ni Manang Marjorie manong. Basta latan nga isinam ket isukat mo kini Manang Greta. Maawat ng tumatlaeng saan nga da kami tinaikari ading ko. Sa may sakit, didakmot kaya dagiti dadakkel na. Nakunada nga sa dutak kano, ken awang kano ti napintas ka masakbayan ni Marjorie nga anak da, no siyak ti asawain na. Di nasaysayata, di makiasawan tot sa balin. Langgo nga talaga dahi anak mo ay akura. Ha? Apay magkasta ti sao manong dumeng? Ket no aladan na tay kaanakan ni Milya nga hawayana. Aniya? Wen, manipod simmangpet dahi nga Greta nga kaanakan ni Milya. Kanayon meten nga adda ni Adonis ija istor ni Milya. Ijay meten nga kanayon nga nakatambay. Ha? Isumot lang mas daawak tajakon madandanon nga nakauldag dito'y supan o sumangpetak dito'y balay. Amangan mo't no sa baling nga supan ti pagululdagan na dahi nga Adonis. Amangan no adapay kit din relasyon na ka dahi nga Greta. Ay na nakababain kini kumpadre Calixto nga ama ni Marjorie nga kayan ayat ta anak baw. Amangan no dahi ti pagrugyan ti riribok ading ko. Isu nga bagbagaam ni Adonis nga anak mo. Imbagtasan nga agunget ni Nana Milya, kadaak ditoy. Ay, apay ko mga agunget isuna. Ket, adatan iti usto nga edad. Adonis. Nakunakla deta Greta, ngamin kita. Amo ngamin ni Nana Milya nga. Adda datin kayan ayat ko. That's not the problem. Anyway, naibagamot kanya kon nga waswasem ton ti relasyon nyo itinobyam. Tandaanam, Adonis, nakasagana at nga makikalay sa king ka, kat alain kanto sa Hawaii. Agyaman ak no kasta, Greta. Amom, ado ti agkalikagom ti kasking ka, ti kinataer na. Ibaglakit din ta, inarimnak. Sino ko mga roti di agduyos king ka. Nalapsat ka, Greta. Hawayana ka. Ken ure asin numita. Agarapaap nga makapan iti Hawaii. Iso nga rod nga. Nasken nga waswasem ton ti relasyon nyo ken ni Marjorie.
Tapno na ti kasta, mabalintanton nga kalaysa. O, ang panunutem. Saan nga itagda na yun nga daag titoy? Ket ne, baka no saan ta nga makapagkalaysa sakbay nga agsublek sa Jihaway? O, ang mga no agbaliw ti amin. Ay, saan nga mabalin? Iti mabiit nga panawin kasaritak ton ni Marjorie. Tawaswasik ton ti relasyon mi. Tapno makapagkalaysa tanton, Greta. Oh, that's good to know. Okay? Okay, sakbay ka nga agawin. Ilak mo tiri daw. Tapagustuhan tatirik nata. Sige, sige. Sigurado ka, okay laki niya nanamilya. Yes, no problem. Maawatan na ta. Nabayagan nga amuda nga agsapsapula kiti asawaik ti Pilipinas. Kiti baglaeng nga ta na nagsabat ti dalan ta Adonis. Uwin nga rod. Gapukeng ka. Matungpal tumeten ti arapahap ko iti biyag. Lumong auton ti biyag ko. Kastameten ti pamilya, Greta. Agyaman aking ka. Saan ka nagsasaong? Rugyantahan. Sige. Agresibo gayam. Ti hawayana kasin yung may panggep iti panagpapas iti ragsak. May panggep iti sex. Dagiti banag nga saan nga aramiden ni Marjorie. Mapadpadasak ken ni Greta. Dito'y pailaeng nga napadasak nga mabijay nga kunada. Kasta unay tilaeng ni Greta nga nang isakmul ken kasla na lang kasla aglololipap kanya kasin yung grabe. No manindilaan na ti pagroran ti isbog. Kadyak pulos agbabawi nga nakirelasyon kini Greta na malaksid nga maparparagsak na iti kama. Sigurado nga maikanak to pa iti napintas nga biyag. Katinton makapagkalaysa kami, maalanak ton sa Jehaway. Matulungak tumeten ti pamilyak, mabalin kong tumeten alay ni da. Asaan ko na pinanpanunot pa ni Marjorie nga kayan ayat ko. Nga adan mapaspasamak mi kini Greta, idinto nga saan pa nga nawaswas ti relasyon mi. Ngayon namin pinsanin nga nakaulaapan ti panunot ko, gapo iti imnas ken ragsak nga iparparik na kanya ni Greta. Greta. Grabe. No kasanot kinalaing ni Fernando nga kumunot idi kalman sa problem of the day. Kasi met kay ni Greta. Saan lagayam nga Hawaiano. Inarugso no di ket pati dagiti Hawaiana kasi niyo. Grabe. Urela naglama. Ti panangagik na kanya iti barukong ko. Ada talo nga kismark weno chikinini iti barukong ko kasinyo. Naranggas ni Greta. Nga ti kayat nakit isulat at akir rabaw. Di na kayat nga rabaw akisuna. Di na kayat ti patalikod. Kayat na rumabaw laeng. Kayat edita nakarabaw kanya ko ni Greta. Kastaunay ti panagkabalyo na kasinyo. Pero ngay imasen na launay, tinasurok inne mapulgadang armas ko. Naghimas ka nga talaga, Adonis. Grabe ka, Adonis. Nagdakkel ti kukwam, Adonis. Adonis. Greta. Imasik metlat ta kasin yung nupay sa anakas ka ni Marjorie nga mariknak. Nga saan nga nasagsag deti palangganan ha. Angem, ti kinalaing nga gumiling, mariknak, nagmayat, nagganas. Nga medyo tumiritir pa iti bagina ket, hindi tuyen ko na.
Nakajakpat ako. Lumong auto lang ro din ti biyag ko. Sapay lakas to ti mapadpadasak nga panakpak. Oh, yes. Oh, Adonis. Nagimas ka, Adonis. Diyak agbabawi nga. Diyak agbabawi nga. Kinalasyon king ka. Oh, Adonis. Agnanayon to ka mga kastoy. Alain ka to jay Hawaii. Oh, nagtultuloy lang na kinaragsak ko. Kinaragsak na, Adonis. Ah, Adonis. Adonis. Anya ti kayat mo nga sawaan nga adan nagkinaawatan nyo iti kaanakan ni Milya, Barok. Nanang, adan relasyon mi kini Greta. Adabi gid din napasama kada kami. Aniya? Ay na Adonis, agar-aramid ka ti dakkel na problema, Barok. Di ka agdanag, nanang. Amok ngusto ti aramidek. Anya nga usto? Kat adda ka ayan-ayat mo, Barok. Kumpadre ni uncle mo nga duming nga kabsat ko, ti ama ni Marjorie nga kayan-ayat mo. Kaasimat ni Marjorie. Nabayagin nga nubyam isuna. Anyan tulakit din ti Mariknana. Sigurado nga masakitan ti Riknana Uwi na muk nanang. Angim sorry laengin ni Marjorie. Tani Gretan ti kayat ko. Aniya? Kat api nga mi kunakman kat inaunaking ka nga amang dahil nga kaanakan ni Milya. Uray pa'y nanang. Angim ni Greta nga talagang ti kayat ko. Isu ti kayat ko nga pakikalaysaan. Ay na, di ka agar-aramid ti problema, Adonis. Diyak kayat nga dapakasarsaritaan tayo nga made. Urnusam dahi ta. Di kayag danag kunakmot nanang. Amok ti aramidag. Kasi siya kung ti makaamot ti aming. Imbag man ta nalagipnak pa'y Adonis. Marjorie. Ti amom siguro kit saan nga makadandanon kanyak dagiti damag maipanggip king ka. Ti amom siguro kit mailimid mo ti amin kanyak. Isungarod nga daa kita dito'y Marjorie. Takayat ka nga makasarita. Anya di rason mo ita. Ala ibagam. Api nga kasjay dagiti damag nga nakadanon kanyak, Adonis. Marjorie. Ladingitik ngem. Agwin naswastan. Anya. Namiris ko nga saan ka ngay ayaten. Adan sa bali ngay ayatek, Marjorie. Pasensya kan. Maawatan na kuma. Sana si katinay kari para kanyak. Ken saan met asyak tinay kari para keng ka. Goodbye, Marjorie. Nalaos ti panagurubos dagitilwa ni Marjorie kada hindi nga panagsinami kasinyong agasim met ngamin. Nasuro ka dua atawenen ti relasyon mingem basta-basta lahengen nga insukat ko isuna iti sa bali. Nupay kasta jak inkan kano ti panagsangit na. Impamaysak ti atensyon ko ken panagayat ko ken ni Greta. Nga oray no adayo nga amang nga inauna isunang emsyak. Ngamin amok nga sumaya at tibiyag ko iti den na ni Greta. Kastamet na sumaya at tibiyag ti pamilya. Aglalo ket imbaganan nga kayat nang agkanlay sa kami. Ket ilakad nanton ti panang tawing na kanyak dito Hawaii. Ket kuna kitinakem ko. Dayto yen ti urayak nga gasat ko nga lumong awen ti biyag ko. Ti biyag mi. Ket mapanek ni kakton kadananang ken dagiti dadumapay nga makamam mo kanyak. Nga uray ti uray no sadutak. Nga ti may sa kaskanyak nga sadut. Ket lumong automat lahing tibiyag na. Adamat ti pagpanpanakkel ko nga kinataer ko. Nati ko na nga agpaka-practical. Saan mat lang asyak ti kastoy saan ka di.
Naangay nga ron ti kasarmi kay ni Greta, ket kalpasan ti sumagmamano a bulan, inalan akon dito'y Hawaii. Ket uray di adda akon dito'y Hawaii kasinyong saan kanupe nga nagsarday ti panagladingit ni Marjorie gapu iti panagsinami. Kanayon kanulat nga agsangsangit nga di na mapagsusurot ti aramiden na. Ngay amok patsek nga makalipat tumetlaeng isuna. Amok nga maawatan ng tumetlaeng ti amin. Amok nga aglunit tumetlaeng ti sugat. Amok nga maawat nanto ti kinapudno nga saan nga da kami tinaikari. No di ket ada sa bali nga nakaikaryan na. Ket sigurado ak nga ni Greta ti babae nga naikarimet para kanya. Nga may di ada akon dito'y Hawaii kasinyong nga ti namnamay kidi ket agnamayan ti biyag ko, lumong awen ti biyag ti pamilya. Jak amuta, nagrigadag ka naka-adjust idi. Nagtultuloy mo ti kinasadot ko. Taka nakasla nagrigat ti mga barwanan, nagrigat ti mangrugi nga mangged. Tasaan mo't nga iso ti nakasanayak idi dita Pilipinas. Ano da trabaho man, apagbit lang, agi katakton, tadyak mo't maanusan. Kati amo kakit okay laing kini Greta, ta adamot negosyo na nga napintas mo't ti pamastrekan na. Angim nagbiddutak kasinyong, Hoy, Adonis! Api nga nakauldag ka latay dita sofa? Ha? Oh, you're so lazy, sadot! Unay mo tin, Greta. Nakarumot ti kasta nga panagsasaom. Masakitan mo tiriknak. But that's the truth. You're such a lazy dog. Sadot ka nga namin pinsan. Kanayon ka nga agul-uldag. At da trabahong tunong ko lagi kat-kata. Di mo maanusan? Greta. Tandaanam, remember, adda ka dito'y Hawaii. Awan ka dyan Pilipinas. Saan na mabalintas king ka nga sadot dito'y Hawaii, Adonis? Agtrabaho ka! Kasapulan ka di pailain kit. Adamat na pintas ka negosyo. Sikamat ti mga ipaw-paw iti kwarta para iti pamilya. What? Anya a klase nga panagpanpanunot dayta? Yes, the business ko. Ket dakkel ti masapsapulak, but it doesn't mean nga saan ka nga agtrabaho sadot. I don't care. Uray no agbalin ka nga janitor, waiter, when no konforme nga trabaho. Basta agtrabaho ka. Makamamalas ti kasking ka nga lalaki. Papaunay mo tindi pa nagsasauna kanyak ni Greta nga asawak. Sipo di adakon diti Hawaii. Sa bali mo tindi tratar na kanyak. Kagura na no makita na nga awan tir aramidek. Saan mo nga kas jay isunay di jay Pilipinas? Saan mo nga kas tati? Kasla nakasingsingpit idi nga. Ita nagbaliwen. Kanayon nakmatin nga kas na bugtakan. Kasla sa anak ng asawa. Anay ko. Ayop ka. Api nga tinungpanak. Apay ko ng pailaeng? Ha? Apay nga kasi ti pa nagkitkitam ka na di balasang nga bisitak itay? Anya? Ha? Agindi di ka pailaeng? Ha? Animal ka? Manlilipot ka? Anya? Inisay magmatlaeng ta. Bisita nga ron. Inisay man? Apinaskan nga isay man? Ti ibagam kit di akit agkursunada ka gaputa ubing isuna. Gaputa nalapsan? Ha? Ha? Adonis? Ha? Kasi ito isupapak mo kanya? Ari ko, stunan, saan ka nga lipliputan? Anay ko, tandaanam, saan ka nga nakaumay dito no? Saan nga gapu kanya, Adonis? Saan ko mga pimintas ti biyag ti pamilya no? Saan nga gapu kanya? Tandaanam ha? Ari ko, saan ka agar aramit ti pangguraking ka, tandaanam, mabalin ka nga pa-deportar, Adonis. Padasin na ngaliputan ta, pa-deportar ka. Patiliw ka. Unay mo titratar na kanyak. Nagsakit dagiti pingping kon katutong pa na kanyak.
Nagbalin ba't nga selusan ka asawak? Saan ba't nga kasta idi? Idi at nakam di Pilipinas. Anay ko. Anay ko. Da kayong urod nanang. Kumusta kayo dita? Ay, okay kami laeng matbarak. Awan ti pagdanagam kada kami. Nasaya at mati kasasaad mi kinimelesyo nga ading mo. Nasayatan no kasta nanang. Kasi ka ngay, kumusta barok? Api nga kasta ti timek mo. Anya? Api nga kaslam mamalidayang ka. Naragsak ka kumaata na gunud mo't arapaap mo ta nakadanong ka di tahawayen. Nakaasawa ka na ti arapaap mo nga babae nga nakaitidking ka iti napintas abiyag. Awan day tinanang. Marigatan lang amin nga agadjas dito eh. Mabanbanog akit trabaho nanang tas saan lang nga may sa ti trabaho. Anya? Ay kita gagangailat kasta barog. Kasano kat di kamot ngamin na ruam nga nagtrabaho. Ta nagsadot kan tumot ngamin dito eh. Win nga rod nanang. Kasano ka, jak mabanog, saan lang nga may sa ti trabaho dito eh. Anya? Dapat doang nga part-time ko nanang. Saan ko mga kasapulanin ta napintas mat ni sapul ti asawa kang pilitin nak mat di Greta nga agtrabaho. Pilitin nak nga ag-sideline. Anya? Ay kita, ano sa mabarok? Kastama mo ti taga-Hawaii. Nagagagat ti taga-Hawaii. Iso nga ano sam, no, kaya't nakangapagtrabahon ti asawam. Ta siyempre di na kaya't nga agsadot-sadot ka. Uwin nga rod nanang. Day ta tinaamiris ko. Angim, do day ta lang aga po, ti saan mo nga pakaragsakan barok. Ay nanarabaw day ta nga rason. Agan anos ka ta isumot ti kinayat mo. Uwin nanang. Anusak nanang. Ala, makaamo kay tulat ang arod nga mang pakumusta kini Melesyon. Ay na, uwin barok. Ay na, agsarita kay nga agasawa. Tapno awan ti problema yaw. Wine. Nanang. Sige nga ro din nanang. Adapay trabaho. Saan ko ngayon pudno kay ni nanang ti pudno nga kasasaad ko kasin yung nga saan lang ti trabaho ti problema ti panakabannog ko no di kat adapayen lamat ti relasyon mi iti asawa ta nagbaliwen ti tratar na kanya saan nga nasken nga maamuan pay ni nanang nga saksaktan nak iti pisikal ti asawa nga tungpaen nak no da pagselosan na nga bugbugtaken nak, bugbugkawan nak, nakasla sa anak nga asawa. Ananusak latan, ta isumot ti kinayat ko. Angem kasin yung tunggal sumken kanyak tila dingit. Malagip ko ni Marjorie. Sa anak nga naragsak kini Greta ko na. When masansan kami ngagkanaig tapilitin nakmet. Ore no jak kumakayat kasano kalkalpas nak nga bugkawan. Sanak ayaban iti silid mi. Nga kunamlan no awan tinapasamak. Kalkalpas nak nga tinungpa. Madamdamalaeng. Sumrega kiti silid mi nakanay ti sanak iyaban. Ako na ngano jak agkuti adagos makapungtot. Umay ka na. Apay, ada babaim? Tadi mo kayat? Awan, Greta. Kadumay ka nga ro din sadot ka nga talaga. Amin la abanagin pagsadutamon. Pati dayo ito yung abanag. Pagsadutam. Saan, Greta? Umay ka nga ro din. When kasin yung kasla akla balod, kasla akla nakabalod, kasla akla robot nga mamanmanduan, nganoan niya
Ti kayat ni Greta nga ipaaramid, ipaubra kanya ket aramidek, nasken nga aramidek, tapno awan ti ririmi. Kasla nakatulbekak, kasla dikwerdasak, kasla iggem ni Greta ti biyag ko. Ket ditan nga mariknak nga mabikbek kelak kasinyo, ket tunggalag protesta ti riknak ti pusok, tunggal malidingitan tunggal nalidayak ket malaglagip ko ni Marjorie. May imagine ko, anya nga tatibiyag ko no, sa anak nga nakiasawa iti hawayana. Imbag pa idi, uri agul uldagak, ninanang laeng di mangbugtak kanyak. Nga mabalinak ba't nga rumwar tapno maliklikak ti sermon ni nanang ita nakapupukak lata. Tanuliklikak ti asawak ad-adang agpungtot kasi nyo. Kat ditan nga mapanpanunot ko, anya nga tanong ko kasaritak ni Marjorie. Kumusta nga tayo suna? Damagik man kininanang. Ninanang nukat pagdamagak maipanggap kini Marjorie kasinyong angem. Ay na, baraw, awan pa'y matinubyo na. Kaskas di ka numot lata nga. Nasakit pa'y laing matirik na iti pa nagsinayaw. Angem, saan mong kumanga balbalakan nga awagan isuna. Nga kuntakim isuna. Laglagi pumadan asawang baraw. Day tati piniling nagasat mo. Iso nga saan mo nga riribukan tibiyag ni Marjorie. Tapno no makamove on mo't isunan anak ko. Hanang, kanayon ko nga malaglagi pisuna. Siguro no, ay anya ka nga talaga ti problema yung agasawa ay baraw. Iba kang makanyak. Dahil ka dilaing kinaadong nga trabaho mo na dapat sa baling nga problema may ti asawam. Awan nanang, di ka agdanag kanyak. Sige nanang, saan ko nga kontakin ni Marjorie, dinamag ko lang. Ala nga rod barak, makamukay ito nga roden nga mangpakumusta kan Melesyo. Ay wun barak, agan anos ka dita Hawaii. Anusam, baring no maalam tumot ni ading mo. Uwan nanang, da kayo nga do ako nama. Ures saan kanya ko nam, saan na mabali na nanang. Naskin nga kakadwatay matlang, agdiden natay matlang ang pamilya. Ala, sige. Basta agan anos ka dita, anusam ti asawam. Taisot ti kinayat mo. Uuwan nanang, ananusak nanang. Kasin yung balakadan dakman, no anya ti aramidek iti agda mga parikot ko. Anya ti aramidek tapno maliklikak nga mailaw anak ang mga no jak maanusan hindi asawa ket kontakik ni Marjorie. Baka no makaarami dak tidak kalamidot, baka isut pa ka deportarak. Bueno, baka kasi yung dahil titikunak nga saan nga amin nga umay dito Hawaii ket naragsak, nagasat, tasyak, panagkunak sa anak nga nagasat. Iso nga, agbababawi ak no ape nga nga nagpakapraktika alak. No kumaminta sa anak nga nagsadot-sadot idiadak Pilipinas, tada na pintas na talgid nga trabaho, da kami kumakin ni Marjorie, nagkatuluyan sa anak ko saan ko mga mapadpadasan, itata ti mapadpadasak. Balakadan dakman kasin, anya ti aramidek, alagit sa anak mo ten nga sadot, iso nga sa andak ko mga ungtan, agtab trabaho ak mo ten, na ikawak la idi ata syempre, jak na ruwam idi adag di ta Pilipinas. Yung ti problema ti asawak, ininot mo ten nga mapukpukaw ti panagayat ko keng kuana, nga kaslag subsublimet ti panagayat ko kini Marjorie. Ang imnumot makisina kiti asawak, kapilitan nga agawid ak. Awamot pa green card ko.
Kaya yun na akong diagyaman kadagiti viewers nga makaited ti balakad kasinyong amok nga dakkel ti nagbidotak. Ang tao tay laeng agbidot. Ket amok nga amin tayo ket adagundaway na nga agbaliw nga mangator iti dayta nga biddot. Kinagyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nangidrama dayti nga pakasaritaan ti parikot ko iti biyag nga sapi kumaket addamet na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag bababawi Adonis iti Hawaii.